방송하면서 남도일 목소리라는 소리를 장난이 아니라 한 100번 들었을걸? 남도일이요? 저 말인가요? 조랑 말인가요? 얼룩 말인가요? 내 이름은 남대문. 항상 열려있죠. 아, 물 마실 때 fuck. 누가 물에 설탕 탔냐고? 아닌데? 앞으로 물 많이 먹으라고? 끄고 먹지 못 가지고 이렇게 하고 먹으면 되지. The sun goes up, I'm sorry for cutting you. I don't do love, but 쟤는 내 길 away. I've been living like this, living like this, living like this. I've been living like this. 담배방 on a brand new bootleg back. 어제부터 더 취해서 집에 가는